Ӕрыдоны цӕрджытӕн фӕзынд фылдӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Горӕты ӕнцонвадат царды уавӕртӕ федералон программӕмӕ гӕсгӕ сцалцӕг кодтой Советты уынджы аллей, сног кодтой районы рынчындонмӕ чи цӕуы, уыцы фӕндаджы уӕлцъар. Ног бынӕттӕ, рухсдӕттӕн системӕ, аивгӕнӕн куыстыты тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Районы рынчындоны цалцӕгмӕ Ӕрыдоны цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты цалдӕр азы. Ног бандӕттӕ, зӕххы уӕлцъар рухсдӕттӕн системӕ. Ӕппӕт фадӕттӕ дӕр фӕзындысты горӕты ӕнцонвадат царды уавӕртӕ федералон программӕйы фӕрцы. Аллея была ужасна. Аллей хорз уавӕры нӕ уыд, адӕймаг дзы йӕ къах дӕр асастаид. Ныр алцыдӕр хорз ӕмӕ рӕсугъд арӕзт ӕрцыд. Сывӕллӕтты бон дӕр дзы у хъазын. Сарӕзтой фӕндаг дӕр. Ныр дзы ӕдасӕй ис ацӕуӕн. Районы администрацийы курдиатмӕ гӕсгӕ цыбыр рӕстӕгмӕ сцалцӕг кодтой фӕндаджы уӕлцъар дӕр, бацӕттӕ кодтой фистӕгцӕуджытӕн ахизӕнтӕ, ног бордюртӕ. Ног асфальты арӕзт уӕлдай ӕхсызгон уыд тагъд медицинон ӕххуысы кусджытӕн. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныр пациентты рынчындонмӕ тагъддӕр хӕццӕ кӕндзысты. Ӕвзӕрдӕр фӕндаг ӕвӕццӕгӕн ӕрдон нӕ уыди, уӕлӕ центрӕй больницӕмӕ. Стӕй ма дзы иу курдиат, уӕлӕ иу фӕндаг ма дзы баззад Матросовынджы. Уый дӕр ма куы скӕниккой, уӕд бынтондӕр нӕ куыст фӕрогдӕр уаид. Мӕ рынчынты дӕр куыд фӕзӕгъынц, рӕстмӕ больницӕмӕ скъӕфиккам, ӕмӕ сын раздӕр ӕххуыс кӕниккой. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыдысты афӕдз ӕмӕ ӕрдӕгӕй фылдӕр, фӕндаджы уӕлцъар та баивтой сӕрды. В прошлом году Аивгӕнӕн куыстытӕ фарон кӕронмӕ кӕй ӕрхӕццӕ сты, уымӕ гӕсгӕ рагацау сфӕнд кодтам асфальт сног кӕнын дӕр. Ацы фӕндаг равзӕрстам, бирӕ хӕдтулгӕтӕ дзы кӕй цӕуы ӕмӕ дзы социалон объекттӕ кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ. Сӕрдӕй нырмӕ куыстытӕ кӕронмӕ ӕххӕстгонд ӕрцыдысты, хъӕуы ма дзы ӕрмӕст фӕндаггон нысӕнттӕ сӕвӕрын. Программӕмӕ гӕсгӕ ацы аз Ӕрыдоны снывыл кодтой ӕртӕ бирӕфатерон хӕдзары кӕрты. Тагъд рӕстӕджы ма районы администрацийы ӕххуысӕй бантысдзӕн цалдӕр фӕндаджы уӕлцъары сцалцӕг кӕнын. Йӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы Ленины уынджы сывӕллӕтты хъазӕн фӕз дӕр. Калоты Дзерассӕ, Дзукъаты Эллада, Плиты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.